Tapi emang lu sering batuk? Gara-gara akhir Desember 2020. Akhir Desember 2020 semua orang melewati. Cuman apa yang terjadi? Gara-gara gue naik ke wahana kayaknya. Wahana. Wahana apa? Wahana Di depan. Iya. Kora-kora. Naik kora-kora terus turun batuk. Nggak gitu sih. Ada orang batuk gara-gara naik wahana, kaulah satu-satunya. Bismillah. Terus. Pas turun gua kan ada tuh tempat basah.